I tu umaiera kavaaro, ararua ko kavatua, e haere no ana, a oho vehi. He tikea I te poki nehe e tahi, ko ure a oho vehi iti. He pohe ki rā poki mo mau ki te rā ua ka inga. He veu he oho ki rā poki he ui. E riwaro ua, mo aruki atu I tu ukutu, he pāhono mai e rā poki. He to'o mai he aruke, he pangahaa te hauru, he hauru. He mo I rā poki, I roto I te moenga, he viri, ki roto I rā moenga, he mau ki te pū, o pō ike. I mau era ki ira, he haa mata he haa ngai, hai I o rangi, e to'o mai era, mai te raua ka inga ko hiwa. He tikea, e te nuahine e tahi, nuahine pike a uri. He veu, he iri, he haa aki ki rā poki. Ioho era te mahana. He ui e tū ngā warua nei. Kai rehe a te hakari o te poki nei. Kai mate a. Mo tō o mai I tō ona kuhane e mo mau ki hiwa. He angi e he tikea I te ru au nei. He pohe mo ti ngai. E mo mau I te kuhane o rā poki ki te raua ka inga. He haa mata atu a te retu ki te mata, he mata pea. He ihu tika. He ngutu tika. He āringa o kawaaro e o kawatua. He hope, ka inga era o kawaaro e o kawatua. He pare kona, he rima kona. He pare kona, he rima kona. Matau e maui. He rima o te ru au nei, ko nuahine pike a uri. To ona mana, he haariro ia, pahe pikea. O tātu a, I runga I to oku hope. He topa he turu, ki te tumu pare matau, e maui. He kūpenga, I to o ai, e I hau ai, e ngā ihu more a pua ka tiki, mo to o mai a ure, mai roto I rā ana. Pēnei, e pātau mai era, e te poki, I te manau, I raro o te waikawa, to ona matua, e ki mia ia. He pātau pēnei. Ka hao hanua mea, awa I tau akura. Ka rere a ure a oho vehi iti ki hahoe. Nā oho vehi nui, nā o tito oku matua. E roa marengo, e kai tangata. Mo hatu o e ure e tere pae. Ko mao a, to oku tātu. Maururu. Hello. Paki korua kia pomahina hei araki. Roto tātou ke a pomahina I te pātautau mai tāna a amu I Angarina. Y vamos a dejar con ustedes al cuarto participante de esta noche. Hokimai Te Ao Cristino. E tūno atui te nākore hei te mai te tanga pia te kawa atu e atuena, mo āmu mai I tōna āmu nua tiki e ao Angarina. I riro te āmu nei mo te taumatamu ka hoena mo te āmua o te āmu o te io nei. Roto tātou ke aia I Angarina. Nui korua.
párate, ahí. Quau, nei, kahoki mai hakaiki. He tā kona au. Hi, hi, hi. Mo tōku kainga. Tā kona nui, toru, ha. He āringa. He ngao. He keo. Tā kona te mana. O tōku he nua, kōra panui. He manga manga. He iri he oho. He manga manga. He iri he oho. He toke rau mai taki. Ora panui. Heiki a te atea. Kao kao maui. Kao kao matau. Tā kona. Te hatu ai mana. O one he nua. Mō ka te raukuma. Mō ka te taro. Maururu. Reke vae. Umu pare. Umu. Tu aiwi. Tā kona. Te moana nui a hiwa. Moruku. Mo kau. Mo hi te ika. Mo haka honu. Mo koa, mo reka. Ko te reka o te waikawa. Tātou te rapanui. He tangata waikawa. O he ho. Turi. Umu pare. Umu pare. Tā kona. Te rongorongo. Te rongorongo. E haaura a. E ono tupuna. Ai runga i tōku manawa. Tā kona. Te hanga. I tōku matu a wahine. I tōku matu a tane. Te hanga. He ono mau o tātou. Hakamatara. Hi. Maua. Maururu. Rotu rotu puai korua kia. Hoki mai te ao Cristino. Aplauso, por favor, a nuestros competidores que estuve presente con ustedes en esta jornada. Y así es, presentamos y dejamos con ustedes en este escenario a la siguiente participante, a la bella Kimiora Hei Araki. Roto tatou ki tatou aito na he ata ki me ora araki. Roto tatou mo te poni kuangania he ha o te po o te tatou tapatera polu piti uru mamaha. E ore hoko rua e a tatou tura a mahaputo tinguingo i o hanga mai a te opani. E mo decís que para esta jornada el ingreso al festival al lado derecho. De antemano, muchísimas gracias. E te ua matawai o hiroe. Ka paringi mai ko e kiraroe. Kararanga mai i runga i te nua nei. Ko ngaro ana te ra a. Iko topa a te po. Mo turu mai o oku. Mo ki atu kia koru ata atoa. I orana.
Mai roti te kapua, era o te runa runa. Au I topa, I turu, I oho mai ai. Mohaka tike atu, I to oku ta, paru I to oku hakari. Mai raro, ki runga. Mai mua, ki tua. Hai ki e atea tea, hai ki e a uri uri. Hai ki e a mea mea. Moha ariro e au, I a renga pohia. Mai te retu kona, ki te hihirenga. Kato paro mai, a te iho tika, ki te ngutu tika. He pangaha, he pangaha. He ngāo, mohaka mau, I runga I to oku hope, to oku ka inga. Ko hotu iti. He pare kona, he rima kona. He pare kona, he rima kona. He manga rima. Matau, maui. He hangu nei o oku. Mo utu mai I te vai. Topa he turu. Ki runga ki tōku hātu a mua. He atua, ngutu mea mea. Piri mai ki a au. He atua, ngutu mea mea. Ka onga mai, a te pare kona. Rima he rima kona. Ka onga mai, a te tumu pare. A te tumu pare. Matau, e maui. He rao. He rao. He rao nei o oku. Mai uta, ki tai. Mora wa amai. Mora wa amai. I te vai. Ka onga mai, a te tua papa, tua iwi. He puku, ko hotu iti. Ai runga I te puku nei, ai e noho, e ui mai era. Ko au nei, ko renga pohia. He turu au, ki te vai, utu mai. He turu au, ki te vai, utu mai. He piri mai, te atua, ngutu mea mea. He ki mai, e nua e,
Kahipa mai koe. Ki hohongi o taua. Ina o kohipa atu. Mo hohongi o taua. O taitai aro mai. E mirua tu hotu iti. Ai runga i te puku nei. Ai e noho. E ui mai era. Ko mao a. Maururu. Un fuerte aplauso para la bella Kimiora Hei Araki. Roto tato ki tatu ai o te horonei ki a kiwilei araki i e amai ene i wahiete na matu korua. Y dejamos con ustedes a la siguiente participante, Haukena Meya Ika. Roto tato ki a haukena na he o atu ki rungo te ahu mo roto tato i te pare kwa karina. E nua e koro tata ta kaure tangi tangi. Ko vei e moko, ko vi e kena, a vi e kena te ae. E uta e tai e, kangaro ai te tangi o te takaure. Ko teka ai te ka inga. Mora wa ai te tangata. Po nui ko rua ta atoa. Ko au nei, ko Haukena Meya Ika. O te mata he miru. O te ure he miru ariki. I te hora nei, he hakariro au. Pa he wārua e rua. I hakau ike. I te tangata. Mo manau. He tau no rāua. Te rara matau o tōku hakari. Ko vi e moko. Ki ea te atea. Ki ea i nika. Te rara maui nei o tōku hakari. O vi e kena. Ki ea taua mamari. Ki ea uri uri. He haa mata i runga i tōku retu. I runga i tōku retu. He mana. Moha riro. Mai te wāru arake rake. Ki te vi e tau. He topa mai i runga i tōku mata. He mata pea mata ua vi e moko. He mata pea maui a vi e kena. He oho mai, i runga i tōku ngūtū tika. Tā kaure tangi tangi. Hora era, e oho mai era maua. He ngaroa e te tangata. I te tangi o te tā kaure. He topa he turu atu. I runga i tōku ngao. He rewa inga o maua. Mora waa. I tō maua kenu. He topa mai i runga i tōku keo. I runga i tōku keo. He tuki e ona. Ko haka wawa. Ko hanga takaure. Ko pōike. Ko hanga nui. Ko hanga te tenga. Ko orongo. He rauhuru kona. I haka wari ai a maua. A takatu uro. Ki runga ki tōku hope. Ko motu nui. Ka inga o heru. Ka inga o patu. He oho mai. I runga i tōku rima. He rima kona, he pare kona matau. Ko heru o vi e moko. I runga i tōku rima. He rima kona, he pare kona maui. Ko patu a vi e kena. I runga i tōku hātu a mua.
Ko te maua ngā poki. Ko he rupoti, te omotohi. Ko patu poki, te mahina api. I runga i tōku tumu matau, te hakari parauti avi e moko. He moko. I runga i tōku tumu maui, te hakari parauti avi e kena. He manu kena. Hora era, e ite era e te maua kenu, he tēterero ai ki pōike. He oho mai, i tua. I runga i tōku tu aivi, ha tu a ingo ingo, ha tu a papa, he matua o maua. Vi e kena tea. He topa he turu atu, i runga i tōku mangungu, te kimihanga, o te maua ngā poki, ko heru poki, ko patu poki, mora wā, i te raua matua, ko ia ko tōna hua ai api. I tua, i tōku tumu matau, ko vivi vivi. I tua, i tōku tumu maui, ko wawa wawa. He wārua e rua, i oho mai era mai hiva. He nono ia maua mō tinga i mai, o te koromaki, ki tō maua hua ai. E vivi vivi, e wawa wawa, ka oho mai ko rua, ka tinga i mai ko rua, o te koromaki, ki tō oku kenu, ki tō oku poki. Ko mate avi e moko, ko mate avi e kena. Ko maoa, maururu. Rotu rotu mai korua kia, haukena meia ika. Lo despedimos, un gran aplauso a Juquena Ica en esta jornada. Esperamos entonces el segundo integrante que estaremos ingresando a este escenario. Dejamos con ustedes en este escenario a Sebastián Pacomio. Nakolua ka itamen chorren he alto a Pacomio, motata al pitona amo y chornegro. Rotu tato. Gran aplauso por favor. Aroha nui, te mauaringa te mauaringa o. Kuau nei, ko kainga. Ioho mai nei, mai te aro era, o te tiamo. Mai runga i te ahu era, kuahu, mātai tai. He haa mata mai, ha te retu. He turu mai, he mata pēa. He ihu tika. He ngutu tika. He pangaha. He ngao. He turumai ki te keo. He mātā, rikiriki. Mai runga ia mo tuiti. I toa mai ai. Moha pi, ki te tanga pi. I runga i tōku rima, e rima kona, he mātā, hakanga era, moha pi, i ahuria vai. I runga i tōku rima, e rima kona maui, ko maanga rake, kāinga e. I runga i tōku kawakawa, he kawakawa maui, ko makita, araua, ko roki aua. I runga i tōku hatu amua, ko te moa iera, ko taihare atua, o tōku mata.
I runga I tōku umu matau, ko huri awai, he matahi apo aku. Ko ngara uhiwa, I runga I tōku umu maui, he hangu potu aku. I runga I tōku pōi o maui, he wero kakau, vero era ia waha. I runga I tōku pōi o matau, he pāoa, hapa ki era ia mā ki taraua korake aua. I runga I tōku tuiwi, he mā tāhorera, e huri awai, ia hotoari. Māua tōku tātū. Maururu te hakaronga mai, te kainga. Más fuertes aplausos para Sebastián Paco Mío. Haka po I te roto tau ki a Sebastián Paco Mío, te mani kuanganina. E tuno toina koro heo e teki mai, na heo te te hea ito, e o mai te mai koro roto tātou ki a rau I te mani kuanganina. Y dejamos con ustedes a la bella representante de Tacona Tattoo, Lucy Haoa Tuki. Hei ria tiki, kira no raraku, kirunga ki maunga pumakari imuraki ai, ko te maori o kua taura e. Hei ria tiki, kira no raraku, kirunga ki maunga pumakari imuraki ai, ko te maori o kua taura e. I raro I te rano, I poreko ai, mo ai uka matamu ai. O ira tiki manawa mate ai, e huri e hoki haka ouro mai. Ao nui tōku tangata, hai reo tupuna. Yorana Rapanui, Yorana Korua, I te pōnei, maururu ki te atua, I wai mai ai, pōne henei, moe ea mai. O te hua ai ta atoa, haka tiki atu ki Korua, I tātou onu tupuna. Tōku ingoa, ko Lucy Haoa Tuki. I te pōnei, tōku ingoa, ko vai te kiho. Vai te kiho, te haaura o te ingoa nei. He ingoa o tōku henua, ai e moe mai era. Haamata tōku paenga. Mai te ahuera, koko e hoko. Koko e hoko. Haere tōku wae. Tōku manau. Tōku kuhane tahito. Ki mata uuri. Ki runga I te iniwera o rano araraku. Ka tuuro ki te hanga. I runga I tōku retu nei, koko e hoko, he oho mai, mata pea, mata uuri. Panga haa mata unei, ko hanga I kairi,
Pangahaa. Maui nei. Koruru o ao. He oho mai, ki te ngao, ko vai mō ai. He oho mai ki te hope, ko tōku matua nei e rua, Lorenzo Hawa Pacomio, Luisa Tuki te pano, tōku hakara tātoa, Araki Pacomio he haoa, he tuki he te pano, te rano. Maururu ki te ngāhua ai tātoa nei, Araki takoa, ino ko hakarehu atu, poa ai tātoa ora panui, i wai mai ai te rau arima, i tōku tāpati, piti tautini, mā wau. O ira tei nei, tōku hakara, ariki. O ira i tātu ai, te hei, o tōku hakara ariki. He tuu te pō, he tuu te pō, he moe, e te matua, vie, te matua tangata, papatio, mamatia, te taina, tane e wahine, he moe wārua, o runga i te pō, o te poki. Pō, he moe wārua koe, ko ngau atua e te kioe. Ko e ki atua e te paihenga. Ko oho atua ki a koe e te nanue para. Te ki, o te tangata, o te vie, ki atu era ki a koe, i te pō, paraua api, penei e, nā te poki, he oho mai ki a koe. I runga i tōku hopu nei, tātu ā i te umu. I te umu. Mai te hora tua i era ā, e anga era, i te umu. Umu mo te pō o te poki. Umu mo poreko o te poki. Umu mo te poki tāne. Ana poreko tā poki tāne, he tā oko e au hai oru e. Tau iti e tā viriviri, he mate au ki a koe. Tau iti e tā viriviri e, he mate au ki a koe. He kio e he te iha petene ne kui a koe, he ara wārua ino e. He kio e te iha petene ne kui a koe, he ara wārua ino e. He oho mai, i tōku rima, he rima kona. Rima kona. He tuki tuki, he tuki tuki. Tāku ngā poki nei, hāpi nei, paura te mahana. I te hara hāpi, i te ngā riki riki, i tātou reo. Mai i tā e ngaro. Nā ku haa amata ku ngaro a. Pehiwa au ana haa amata an hāpi tāku ngā poki. Hāpi mai e korua i kona harera. Ina ko hakare, ki te maori i te hāpi, hāpi e rāua. Ia korua te anga, i kona harera takoa.
Maururu. E anga era te nganu tua iera I te umutakoa mo te rao vae o te poki. Mo te uruhami, mo te uruhami. Hai umuera he hakapua iera I tatou ngā poki. I runga I tōku vae. Vae kona, pare kona. Ko te ngā moa iera, o rano araraku. Moa I maea era. He haka tupu mai era, maururu ki rā aua. He tupu mai ena nu o haho, mo haka I te kia rā aua, kwai tātou mai he I pore koai. Tātou tātoa. I runga I tōku vae matau nei, pare kona, haka tuua, I te behi mō ai, behi mō ai. I tua o tōku hatua papa, hatua ingo ingo. Ko tā pura a, e tōku Maorita, I te ngāra nei e toru. Aira e wehiera te mō ai. Ko te o, ko araro ara kei, ko kauhanga o waru. Aira te mō ai e haereera. Mai araro ara kei au kātopa nei. He aro hatu au I orana o korua. He moero hoi koi tā warua, ko piri atu ana hoi au. Kurehu tahi mai ana o tōku manau. Mai araro ara kei au kātopa nei. Mo aha, mo ki atu, e ora noa tātou, e ora noa tauni te hapanui, ka mau pe mua ka hoena, maururu. Más fuertes aplausos para Lucy Haoa Tuki. Haka poi tātou toro ki a Lucy I hawa tuki I Angarina. E tūno atu ei, te arohata ni ke urua tātoa, o te tātou pili te rua hāpō tātou o te Rapanui. Y dejamos en este escenario al gran artista Lin Rapu Tuki, el navegante. Roto tātou I tōmane ko Angarina tātou a ito ko Lin Rapu, nā hea e hakatikatu ki a kōrua I te amo o Angarina. Roto tātou ki tātou a ito ki a Lin Rapu. Rini, iora nā maururu. Oi, hakatai. Haka mate mori mo te keme te tu. Puru a te rangi. I orana koro te hua ai e. Angarina I rao mai nei. Waua ira. He tangata kai moana.
tangata kai moana. A ana te ara, i roti te moana, haka ta kia era, mō tere o te waka. I rungi tō oku, umane naho atuena, ko mataa. He tu, te ingoa ko mataa, i te rua pāenga, o matariki, ko te he tu uena, moi kuangiangi a, hakarongo riwa mai kuku mai te taringa. Matariki, ko te he tu une, hapia tane ki te ngā poki angarina, mau hako i tatu ono te puna, o te tere vai kawa, arungi te waka. I nei, tau toru, he tu hako o tātou, e angiangi ni alo tātou reo, Rapa Nui, Maori, Tahiti, ro te ara o te teimana hiwa. Topo mai ki tōku manawa, ko te matau a Maui. Iu i riwa me kore te ngā ingoa ne, hakarongo riwa e āmua tuena. I ne peu he te kea me kore te pū ai at mori e haka maa ea me ki tōku mata. I runga te honu, i rungi tōku wae. Te honu he mana. Ioho mai e rau. I rungi te waka, he onga mai te honu. He onga mai te oua. He onga mai te taoraha. He haka tika he onga mai te ara. I tu i au. I rungi tōku tua iwi. He manu. He makohe. Te makohe. Mo ta kē tau i wāinga tini o te waikawa, hāhine a tau ki te motu, ki te henua. Me ni a mua tuena, a aku mata ite, o nuu o mele mata i rungi te waka. Hāhine mele mata ki motu matiro, kei te kea mai a, me era i te kea mai, he makohe. O ira, tātune i rungi tōku uma, i rungi tōku wae, i te he tuu. Te he tuu, e te huai e awi au tātou. Peire to tātou tu puna, iu i ere haka tika era, mo teri ro te moana. I te pō, hiu i e hoe, he angi ki anei tātou. E hāpi riwa te mea nia kia e tuena, e hākura te putaringa. Iau e hāpia tuena kōroa. Ia, nāt me hanga ku i te ākoa, maururu. Tātou tupuna, i tomo mai ei, arungi te waka. Angarina, arungi te manurewa tātou e ohoa. E haka rehu e tātou i rā hau haera tātou e waka. Kua i apa i te waka mō tore o angarina. Ina ko haka rehu. I ko hoki haka o mai e aamu, tātu aamu, ina ko nā te aamu, e mau mai e mahia ki te ngā poki. Te angiangi ni, o ke angiangi a te rungi a hau, e mau ruru au ki haka oro era ku mati, ki haka oro era ku umpae, e hitu o ku mata hite ki mene, ai o a matariki, e hi mene ro ai ki mai era. Mata mea, ki o koe koro, e harako e wānanga un te hetu. E hangu, hakarongo mai, te tātou tupuna. E haka tika meri te rau ara, arungi te hetu, ma tomo ki rungi te henua. Hia tau kātou pa te manu rewa, ki koe e koro, wānanga e manu rewa te meni ate keme. Ioho mei eri pāri, ioho mei reo, e angi tei au rā wānanga. Hora tere mei reo mai a tere rungi te waka ki nei, I rā hora i te kea tahi me I rā wānanga ranga kora hua. E hāpi mero rungi te he tuu. Ki meri te ingo te he tuu. Mātui tere mea I mei a tire, ai he tuu nei ko mataa. Ko hau waero, ngā waka. E vāinga tini, ko te he tuu uera ko pou o te rangi.
La he tu era pou o te rangi, pera matu e te hua ai e homeri lui te pakai. Haka titi kei te tuu, ki te he tuu era pou o te rangi. Haka titi kei te rara maui, ki a mataa, ki te he tuu nei rungi to o kuhuma. Tātau roa e ki ene nu. I te kao ra he tuu era ko mataa, e rua he tuu, ngā waka te ingoa. Peira matu i oho mei ei maira. A matariki, ngaro e rā. Ina he te kea me matu. Hei ngā he tuu nei matu i tere me ei maira. O i reo hanga nei, haka te kia koe te te hau haa. I te ono nei o tātou. O rungi te he tuu. Maururu i orana. Más fuerte el aplauso para Lin Rapu Tuki. Hakpo i te rotorotu ki tatu ai toke arini i a muatoi o runga i te hakatere o te hetu. Público querido, los vamos a dejar con el último participante de esta noche. Y dejamos con ustedes a Manaroa Huke. Rotorotu tatu ki a Manaroa Huke i angarina na he atu mo i te mai korua he hatana amu e tuno te tatu ki te korahakau te tuai. Katau te tanga ka hoki atua, katau te tanga ka hoki atua, katau te tanga ka hoki atua, e wero te kakau, Kau nei, ko huri a waia ka inga, o te mata, o wero ka inga, o te aroera o hotu iti. Maharo te tama, maharo te uka, maharo te repa, maharo te koura tere henua. Te pō nei, te māhina nei, i au e haka maa atu. Te tā nei, o runga i tōku kona. He tā kona. Te rongo nei, ha mata mai te retu. Ka toparo mai ki te mata pea. He rongo rongo, he tupuna, ko rahi, ko hiti, ko uira o Hanganui, he topa he o mai te rongo, ki te ihu tika, ki te ngutu e ki te ngutu tika, ko teki iti e ko teki nui, o au tonga riki, i runga i toku panga haa rā ua mō wai,